üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Teissuguseid tulemusi, uusi muljeid, mida iganes. Igal juhul homme pikemad distantsid ja kõik te olete teretunud loomulikult võistlejad ergutama ka raja äärde, mitte üksmes siia Vabaduse väljakule. No, üks mees finisseerus seljakot seljas, nii et siin see ütelus, et kõik, mis sul on, kannan ma endaga kaasas. Mõni